Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün 1,5 dönüm arsa içerisinde yer alan bir köy evimizin çekimini yapmaktayız. Gönen ilçe merkezine 13 kilometre uzaklıkta olan bir köydeyiz. Şu an köyden genel görüntüler alıyoruz. Akşam üzeri çok güzel bir gün batımı var burada. Evimizde hemen karşımızdaki alan. Şu an burada kimse yaşamıyor, kimse oturmuyor burada. Pimapen camları var. Beyaz kireç sıvalı dışı. Büyük bir porta kapısı var ve buradan içeriye giriyoruz. Sağımızda bir dam var. Burayı hayvancılık amaçlı kullanıyorlar, bu 1,5 dönüm alanı şu an. Traktör de burada. Şöyle bir giriş kapısı, bir giriş alanı, garajı mevcut. Gönen ilçe merkezine 13 kilometre uzaklıkta bir yer burası. Evimiz tadilat ve bakım gerektiren bir köy evi. Şöyle, burası 1,5 dönüm bir arsa alanına sahip. Burayı satın aldıktan sonra isterseniz bu evi tadilat yaptırıp onarıp yeniden yaşanılabilir, oturulabilir duruma getirebilirsiniz. İsterseniz de yıkıp yerine yenisini yapabilirsiniz. 1,5 dönüm arsa alanı gerçekten büyük bir alan. İmarlı olarak düşünüldüğü takdirde buraya ev yapabilirsiniz. 2 ev yapabilirsiniz hatta. 2 arkadaş ya da aileden biriyle ortak alınabilecek bir yer burası. Kırmızı tuğlalardan duvarlar örmüşler hayvanlar için. Pirket taşlardan yapılma bir ahırı var. Burada da salma olarak hayvanlara bakıyorlar. Karşımızda gördüğünüz boş alanın tamamı evimizin arazisine ait. İnekler var burada. Manzarayı görüyorsunuz, karşıdaki manzarayı. Özellikle şu an gün batımı ve harika bir yeşilin, doğanın, mavinin buluştuğu bir alan var karşımızda. Onlar bayağı kötü bakıyorlar şu an kameraya. Siz de burayı satın aldıktan sonra isterseniz yeni köy evi yapın kendinize. 2 katlı, 2,5 katlı, bahçenize havuz yaptırabilirsiniz. Bir kısmını kendinize hobi bahçesi olarak değerlendirip içerisine kendi organik doğal sebze meyvelerinizi yetiştirebilirsiniz. Gönen iklim açısından bütün tarım ürünlerinin yetişmesine elverişli bir ortamdır. Toprağı da çok bereketlidir. Ben eminim ki şu an burada hayvanlar olduğu için doğal gübre şu an bu toprak alanını gayet verimli bir hale getirmiştir. Balıkesir Gönen'deyiz. Gönen ilçe merkezine 13 kilometre uzaklıktayız. Burada bir köy evinin çekimi yaptık. Daha doğrusu köy evi şu an oturulabilir durumda olmadığı için aslında biz bunu bir arsa çekimi gibi gerçekleştirdik. Dilerseniz onu yıkıp yerine yenisini yapabilir. Dilerseniz de tadilatla oturulabilir, yaşanılabilir bir konuma getirebilirsiniz. Fiyat bilgisini videonun açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Bahçenizi fidanlık olarak kullanılabilir, hayvancılık yapabilir, tarım yapabilir. Kendinize burada doğal bir köy hayatı kurabilirsiniz. Köyümüz çok güzel, şirin bir köy. Oldukça fazla mera alanı da mevcut. Rahatlıkla hayvancılık yapılabilir. Yaklaşık 500 kişilik bir nüfusu var. Genel geçim kaynağı da buranın zaten tarım ve hayvancılık. Köyde gerçekten güneş çok güzel batıyor burada. Doğal yaşama adım atmanın bir yolunu sizlere bu şekilde paylaştık. Video çekimimiz biraz kısa oldu. Teknik arızalar nedeniyle kalanını böyle fotoğraflarla tamamlamak istedim. İnşallah bir gün daha ayrıntılı bir video çekimi yapabiliriz. Balıkesir Gönen'de bu köy eviyle ilgili aklınıza gelebilecek her soru için iletişim numaralarımızdan bizi arayıp bize danışabilirsiniz. Aynı zamanda aldığınız arsalara, yapmak istediğiniz köy evlerinin inşaatlarında da sizlere yardımcı olmaktayız. İstediğiniz ölçülerde, istediğiniz çizimlere göre evlerimiz inşa edilmektedir. İç tasarımlarda, bahçe düzenleme, yol çalışmaları da yapmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.